Lin Laisram haiba si yamna akhoi choba celebrity global icon amani akhoi gi mi amana Bollywood ki adugumba level da leiba mi amaga luhongba maduju mana Manipur gi culture da luhongani ga haiba warep lauraga my decision je aduga Manipur da puraga Manipur gi culture da adumba luhonga kanda Manipur culture is kari no haibagi attention pian bagi adumba tangkak amaga magi luhong basina welak pase masi Manipur gumba amana makumba ama popagi damak akhoi chauthopam thui Times of India da trending web news am hairagadi ngarang makta da akhoi Manipur gi lambi sorok sing ja yamba akhoi traffic jam thui Habidi Times of India Palije Randeep Huda and the Lin Laisam traditional Manipur style wedding haibama yaure ado sigi matang da karimbo lebige jiki Manipur da Lin Laisam haiba si yamna akhoi choba celebrity global icon amani aduga India gi waba super model adu magumba akhoi celebrity amana How's Manipur da thoi by ethnic violence sigi batang da hairo ma humanitarian aid pibada natraga akhoi voice akhoi internationalized tobada akhoi grievances mayam internationalized tobada yamna choba contribution piba adumba mishak ni ado mahakumba amana magi personal oiba life ka mari laina ba adugi matang da decision ama lojaba haibase masiri sida akhoi kana kumba matana akhoi interfere tawgi akhoi thiro maru oiba leite trending lady se mag invitation da hairi se khuna Mahabharata se khuna mythology ne yam lone historical fact amadina teba ada historical fact nataba sida sumaina magi wedding sida hairi se khoi Arjun Northeast ki awang nongpok ki Chandra Sidrangada da lohong wasina magi lohong wasida adumaina magi apam badu lena magi invitation cast de adum khoi Manipur Samaj khunai ayamba social media da tawna disina mana ekhoi gi oiba khoi mitei ning thawna piba khoi gi khamin chapase ayamba mana pi haraga su khangnei te ilaga khoina mitei laising sida chatpa matam da ayamba na khoi gi culture se manghale gainus maina haiba asigi matang sida hujikti monocracy ore badu democracy lakrabane aduga ining thokji humdra tare suba thau oikhaba matung da ining thokje title king na hoji pareba sana jawba khoi mp jo ibidi mase khoi title king ne haiba culture gi dimase honorable ining tho dum oideba Mysore palace ke dum maina empire gi taktani aduna si mosida ozagi ba mi eng da kari oina thamba yage ba hojiki magi wakhal da sagatchaba adumba keno amada akhoi kari haiba tare magi adugi concept ama khangni chomna mane history oina akhoi hojiki Chitrangala gi matangsi adumane history oina fake oina madu wafam do thambagi wafam oiragati madu historical error oigani historical misblunder oigani haina khoina haibi yai madu ek tawbai yai tamasu magi wakhanda mythology do madu magi wakhal da singshalla kanda mana sagatchaba magi romance ki keno makhak oina madu wafam du ui aduna madu da yamna ka henna akhoi gi tradition natraga akhoi culture natraga akhoi identity madu violate tawbagi thoidokpa issue nati hena adumai hong sisu Bollywood ki akhoi gi top actor amanaga akhoi gi classical literature da yaw akhoi gi meitei phirol ga setlaga akhoi gi lamthang kulaki koyet ke letlaga luhong ba gai si masi Bollywood tadi masi as a first ever ne masi ki ozagi mod kali legi Manipur ki culture se Bollywood ki level da akhoi assimilate to uhrabani yes promote to uhrabani international level da ana akhoi ki haujiki matam chida di akhoi ki magi oi personal oi ba magi life partner mana choose to ba khot pa haiba sida di akhoi kanamatan interfere to ba yaroi akhoi ozan sunga sai haibi khre masidi akhoi democracy ni monocracy nate ana akhoi gi level sidi indigenous ki level do nat tre hojik indigenous ki beyond da akhoi thi empire oina culturally akhoi empire oi khrabni British empire ko equivalent oi da culturally akhoi thi empire oi aduna maram kanda akhoi gi mi amana Bollywood ki adugumba level da leiba mi amaga luhongba maduju mana Manipur gi culture da luhongani ga haiba warep lauraga my decision je aduga Manipur da puraga Manipur gi culture da
ꯑꯗꯨꯝꯕ ꯂꯨꯍꯣꯡꯉꯀꯥꯟꯗ ꯏꯟꯇꯔꯅꯦꯁꯅꯦꯜꯂꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯀꯜꯆꯔ ꯍꯥꯏꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯀꯜꯆꯔ ꯍꯥꯏꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯦꯇꯦꯟꯁꯟ ꯄꯤꯍꯟꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯑꯃꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯤꯅ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯛꯄꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯄꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯗꯣ